I nos ta bek un bia mas den Tres Or ku Gino, bo podcast preferí riba plataforma digital di Extra. Awe nos tin huntu ku nos CEO di Curoil, señor Jamil Lasten, ta kere konosí pa mayoria hende na Kòrsou, ta ta ken. Awe nos ta bin papia ku señor Lasten spesífikamente riba Frontera, un barku resien ku nan a kumpra, e ta pas den un totalidat di un vishon. Nos ke papia kuné riba e vishon i konta ku Curoil I kiko futuro tambe ta bai trese, nos tin transishon energetiko tambe ta den dje, tur e tipo di kosnan. Nos a kere para un ratu ketu kuné. Señor Jamil Aston, bon bini ku nos. Danki, un placer pa ta aki nan. Normal bo sa, bo ta volge na otro banda di trai computer, pero ta un placer pa ta ei den bo podcast. Sí, e barku Frontera e ta bai distribuí derivadonan den region. Esei ta parti di un plan ku tin, esei a presenta e dia, presenta e barku, anto e barku aki spesifikamente un dje kosa ku ta bai sta e por bai transporta shete di diferente tipo di derivado ku den region. Splika nos un tiki ki tipo di derivado, region, ki mi tin ku pensa riba dje, mis no sa ku Curoil ta na Boneiru, kon leu nos ta bai yega awor aki Ki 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 konkreto tin kaba? Ki bo splika nos? Bo na na mi dal un stap terug. Den bo introdukshon bo a menshoná kaba ku e ta parti di un strategia, un vishon ku Curoil tin mas amplio. Nos ke ta eskoho preferí den Karibe. Enton den esakinan bo tin ku tene kuenta ku nos ta operá lokal, pero nos ta operá internashonalmente. Eskoho komo kiko? Eskoho komo? Komo proveedor di hidrokarburo den Karibe esun preferí. Un tipo di trader. Tambe, mi ta cana yega einan un bes, si bo permit. Den caso aki e ora ei bo tin parti local y parti internacional. Parti internacional ta consisti cu nos a duna awor aki na zowel Corsou y Boneiru nos a duna aviacion, nos a duna nan jet fuel, e avionnan cu bini. Pero banda di esey nos tin e mercado tambe di bunkering. Kico bunkering ta? Cu bo ta bay cu bo barco, bo ta bay alongside di e otro barco, bo ta dun'e fuel pa e nabega. Entonces un ta fuel pa e bay cu ei pa un otro caminda, esey bo ta yama cargo. Esey tambe nos tin, cu nos ta bende cargo tambe. Awor, pa cu e vision cu nos tin, ta escoho preferi den Caribe, nos ke nos ta wor aki, nos tin Curoil Kòrsou, nos ta na Boneiru, nos tin Curoil Free Zone Aruba, ku ta opgericht i nan tambe ta hasi bunkering den awanan di Aruba. Nos tin un Curoil Sint Maarten ku nos a atkerí un lisensia. Nos no a kuminsá operá ainda pasobra a bin covid, despues tur esei, pero nos ta den pipeline pa start einan tambe. Asina eigenlijk nos ta forma un triangel pa ki pasa kiko ora pa nos por uno wak e si nos mester hiba cargo, pues na kinan sali ku diesel bai hiba San Domingo pa nan, si nos gana tender nos ta hiba einan. Pero e otro ta tambe ku nos barkunan ora ki señor a menshoná awor ei frontera nos atkisishon nobo e barku ei ta bai wòrdu usa netamente pa bunkering. Entonces kiko e ta bai hasi? E ta bai sali fi Kòrsou, e ta bai sali e ta bai Trinidad, den awanan di Trinidad Internashonal, e ta bunker einan tur e oil rig ku e barkunan tin einan, e ta pasa Guyana, pasa Surinam hasi mesun kos, trai su ròntje bèk. Asina e ta keda bai bin, anto esei ta e parti dje esei. Anto mi a bisa ku e ora e frontera ta un eigenlijk un parti dje pùzel di e totalidat grandi, pasobra nos tin hopi mas proyekto tambe pa ku Curoil. Si nos ke bira e skorpo preferí den Karibe, bo mester tin presensha tambe den den puntonan klave den Karibe. Awor e parti abou nos ta ei kaba. Mi a menshoná awor e Sint Maarten, tambe ku nos ta trahando riba dje. Pero esencialmente pa bo haci esakinan bo mester tin bo parkenan di almacenahe in place caminda bo por guarda bo productonan pa ora bo tin ne bo por sali haci esey. Entonces eseynan ta proyectonan tambe cu ta bay bin. Cuanto barco Curoil tin caba ta move? Awor aki nos tin pa haci bunkering nos tin dos barco, Zeta uno esaki ta un barco cu nos ta lease, esey ta un compania. Nos a lise, anto e ora e ta hasi e bunkering na den nos awanan kinanan ku awanan di Aruba. Nos tin ese ta prome ku mi tempu mes, mi mes tin diestres aña, pero foi prome ku zeta uno t'ei. Anto nos tin awor aki Frontera ku toevallig mi ta e siman ku ta bibi aki e ta sali prome bia pa bai Trinidad. E ta bezig ta test bende kaba den region kinan. Dis pa bo sa e kosnan kana bon. Banda esei nos tin un bar chikitu ku yama Curoil uno. E barshi ei no tin motor, e ta wòrdu di trèk dor di KTK pa hiba produkto Boneiru. Dus kada un siman i mei e ta bai bin entre Boneiru. E barshi ku nos a atkerí un tempu spesial pa e. E low sulfur, di e low sulfur a drenta, of esei ta otro Un otro, batch? No, esaki ta un bar chikitu ku tur tempu ta tei pa bo por hasi produkto nei. Ta tin un tempu ku nos a kumpra un Aframax. Aframax, e barku aki trouwens ta un barku di 8500 metric ton. E tin 13 tanki, e ta ongeveer 110 meter largu. Nos a kumpra, kòrda e aña precies, segun mi ta 2018 òf 2019, nos a kumpra un Aframax, un barku ainda mas grandi ku pasobra kiko a pasa e tempu ei, ta tin menasa ku nos lo keda sin jet fuel. Anto dor ku nos no ta tin storage na Kòrsou, bo no por ta tin problema ku PDVSA, ku refineria Isla no ta tin storage, net net e temporada farfelu ei. Nos a kumpra e barku ei, nos a us'é pa storage pa jet fuel. A pasa e periodo, nos a kohe bendé, nos a hasi revenue. Nos a traha den e mundu di barku i tankero nei, nan no ta manera kas òf manera outo ku bo ta kumpr'é, su value ta baha. Nos a kumpr'é, nos a bendé asta pa mas pa por revenue, pero esei ta e barku ku bo ta referí den dje. Awor aki nos tin esakinan den nos flota, nos ta bezig ta kontemplá pa hasi vervang Curoil 1, ku ta yegando su punto ku bo tin ku bai kambi'el. Anto e ora e planta pa bo ta bai hasié ku motor òf sin motor, bo ta bai hasié mas grandi, etcetera. Dus bo tin ku wak di diferente plan ku tin ku nos tin ku hinka den otro pa nos eigenlijk yega ke men support e vision ku tin, anto bo por ta future proof tambe. Sí, ke men e reemplaso di e Z1 ei tambe ta un otro parti di e puzzel. Sí. Reemplaso di Curoil 1, sorry. Curoil 1 ta e bar chikitu, esei ta nan wak. Otro un proyekto ku nos Sí, nan mi kere yega, totalidat di e vision. Totalidat di e vision, mi a menshoná bo pida kaba ku nos mester tin storage. Na Kòrsou akinan nos ta bezig ku RDK, ku awor yama Two Base, pa nos por bai firma un MOU pronto, kaminda nos ta bai invertí den un standalone fuel terminal. Kaminda tur e tankinan, nos ta bai pone e tankinan un kaminda, Curoil ta bai tin su mes entrada, bo ta bai tin bo mes jetty, bo mes security, tur kos apart, pa nos voldoen na un mandato di gobièrnu na 2007 pa nos mester ta independiente di kualkier suplidó. E tempu ei bo tin ku kòrda ku PDVSA a manda opdracht pa sera refineria kuantu problema ta tin, anto a disidí ku no, ku bo mester ta onafhankelijk. Anto ora ki nos ta yegando kaminda ku nos ta bai firma MOU ku Two Base, anto pa nos por invertí, proyekto hopi miyonario, grandi, pone tur tankinan, anto ora nos tin esaki. Esei ta Kòrsou. Boneiru nos ta den, si bo sa ta na altura, nos, si, Bopec. Nos a sali e preferred bidder einan, mes mi por bai den muchu detaye, pero nos ta den e fase final den negosiashon. Hopelijk ta bai bon. Ora boso ta maneha e fasilidatnan di Bopec. Di Bopec tambe, esei nos ta bai tuma over. Anto ta bai nifiká e ora ku nos tin strategikamente storage na Boneiru, bo tin na Kòrsou, kaminda bo por cater tur bo partinan ku bo tin ku bai kuné. Anto si e sigui deha bo keda krese, bo por bisa oke bo ta bolbe pone un barku mas aserka pa bo. Esun ta handle Trinidad, Guyana ku Surinam, e otro ta hasi bunkering den otro área. Ta masha lukrativo awor aki, anto bo ta mira tambe ku e desaroyo na Guyana ku Surinam, ku tur e posnan di petroleo ku nan ta deskubriendo i nan kuantu. Nan mes no ta interesá den e rafinahe, no? Nan ta, nan, loke nan ta hasiendo, bo ta mira si, ku nan tin nan tin refineria chikitu, pero e rafinahe nan ta sakando e krudo nan mes, manda bai pafó. Manda bai Merka òf otro refinerianan pa bai hasi. Anto hopi bia bo ta mira ku esei ta e modus. Ke men e pais ta haña petroli pero e mes no ta rafiné, ta mand'é otro kaminda. Pa Curoil ta interesante pasobra nos e barkunan ku ta bai buska petroli òf e boortorennan grandi nos si ta provide nan ku fuel pasobra ku ora nan mester e fuel pa nan drai. Anto e ora nos tin e oportunidat pa provide nan ku fuel pa hasi e bunkering. No ta fácil pasobra e ta un merkado ku ta tin hopi kompetidor, tur hende ke ke drenta den dje, pero un kos si mi ta bisa si, entonces esei ta danki na tur trahadó di Curoil ku nan ta lanta tur dia di nobo. Mi ta pasa ño interview sin bisa esei, ku nan kurason na lugá, anto nos tin un super super bon nòmber pafó. Tur konferensha ku nos bai nos bisa Curoil, nan sa ku anto dikon no ta bai pa ta esun mas barata, ta bai pa hopi ya nos ta kanta gana tenders pasobra bo ta duna e mihó servisio. Bo tei ora bo mester tei, bo kalidat ta bon. Ora tin problema, bo tin bo proceduranan con ta handle. Tur esey ta importante pa bo tin in place pa por tene bo nomber bo. Dus, e confiansa cu ta un compania responsabel. Exacto. Si. E locual, señor Lasten a bisa un cosa interesante hoy, ta bezig cu two base. E locual cu ta bay trae ta bini e ora ey na caminda ta e refineria ta awor aki of na Bullenbaai? Na refineria mes. Riba, riba de, na Emmastad nos hunto cu nan a identifica un, nan ta yama e Blijnheim. Tereno di Blijnheim. Tin nan tin un par di tanki cu ta basta bieu eynan. E bedoeling ta hopelijk si nos yega na otro cu nos ta ban tuma nan over. Nos ta bai drecha nan, traha tanki extra. Kita kita e issue eigenlijk awor aki? Bo ta usando un refineria su infrastructura como un parke di almacenahe. Anto bo tin un tanki aki banda, bo tin un tanki ei banda, otro tanki einan. Anto pa bo pa bo pa bo manda bo productonan bin bo ta perde tur e producto den e pipa ni. Line displacement ta pisa. Dus bo tin un ineficiencia nan. Banda di esei tur cos ta mas caro pasobra bo tin cu bewaak un tereno mas grandi, bo mester tin fire fighting pa un tereno mas grandi. Dus tur cos ta pone cu e gasto ta mas alto. Enton comunidad ta pagando via e gasto vooral di di por tin e gasto di producto pero bo tin e gasto di operacion tambe. Di parti di tur bes tambe ku ta den e prijs di tarifa. E ta den komponentenan, si. Juist. Bedoeling ta ku ora bo tin tur kos segregá, nos a krea un efisiensia na nan, di bes bo ta saka bo invershon, anto tiki tiki bo ta bo e parti dje esei ta kai afó. Dus op den duur bo tin un operashon hopi mas segur, kaminda ku despues gasto tambe lo mester purba. Asina mes. So hopi bia bo ta bo ta haña diskushon ku nos ta karo etsetera. Nos ta gusta nos ta kompará nos mes ku region. Bo ta mira ku semper anto ya danki Dios no ta nos ta stel op e preisnan, pero ora BTP saka esei tambe ta saka tambe kon nos ta kompará ku region. Dus nos mester tin algu ku nos ta hasiendo bo. Pero e por mas mihó. Anto e parti ei ta importante pa nos por yega na otro ku tur bes. Mi tin konfiansa ku nos nos a keda kla ku esei pronto, anto e ora ei nos lo anunsiá esei ta. E ta trata di un invershon di? Ya, e ta un invershon basta grandi, riba sigur un 250 mion. Mion, uf. Florin karibense. Dus ta algu ku no ta no ta no ta un proyekto chikitu. E ta grandi, e ta bai trese kupo di trabou, di mes kontratistanan tambe ta bai trabou. P'esei nos ke sete dor tambe. Pero mester bai na un manera responsabel, nos mester yega na otro tambe via di ku tur base, si no tin duda ku nos lo hasi esei pa nos por anunsia. E de tankinan ei por hasi blending tambe? Pasobra ku e ta algu ku Curoil yega indiká na mas ku un okashon. Blending ta, si ta tin un diskushon over di blending. No, luego mi diskushon, pero ta algu ku por bai hasi. Si, nos a hasi blending kaba, dus blending no mas ta ku bo ta grua dos Tipo di produkto huntu traha otro. Dus esei por pasa tambe i por hasi. Ta algu ku nos tin konosementu di dje i nos lo hasi huntu, graag nos lo hasi esei tambe. Dus nos por hasi esei. Si. Bo a menshoná awor Sint Maarten, semper mi ta interesá den Sint Maarten pasobra mi a trae riba nan. Anto Sint Maarten tambe su infrastruktura masha interesante mes. Si, si. Wat dat betreft nan ta usa hopi kompanianan privá, Sol un tempu tabata hasi pa nan. Tena nan tin, nan tin nan mes tankinan tambe segun mi. Juist. Anto e ta moeilijk, e ta un merkado hopi moeilijk pa drenta, pero kiko nos a nos a logra di atkerí un lisensia di un kompania ku ta tin nan eksistente na 2018, anto awor aki eigenlijk Curoil Sint Maarten tin por hasi tur loke nos ta hasiendo na Kòrsou aki nos por hasi nan. Pero nos ke hasié di un manera responsabel, anto e ora nos ta bai den Nos a sinta hunto ku gobièrnu, sinta ku un un GB nan ku ta nan Aqualectra dje nan ku otro kompanianan ta wak kon huntu nos por hasi algu ku ta no disrupt merkado pero ta di balor agregá pa Sint Maarten. Tin e parti tambe ku bo tin ku tene kuenta kuné na momento ku bo ta operá na diferente pais pareu bo inkoop bo por kumpra huntu. Dus en bes di kumpra 10.000 barí pa kina 10, 5 banana, bo ta kumpra 20. Entonces bo por haña mas barato. Korekto, mas barato, si. Mesun plan nos ta bezig pa wak pa aserká atrobe gobièrnu kambia awor aki na Aruba, pero pa aserká na nan i nan tambe tambe wak si bo por kumpra samen. Tur esei ta esfuersonan pa bo por mantené e parti ei. Pero Sint Maarten ta interesante no pa no pa lokal, Sint Maarten ta pa nos ta interesante pasobra. Ta hopi cruise ship ta pasa dilanti. Hopi. Hopi barco ta pasa dilanti tambe. Dus si bo por tei nan haciendo bunkering, ta un servicio awor aki cu e port na na Bonaire na harbor di Sint Maarten no ta ofrece. Ta bin hende djafor bin haci el. Si nos por traha hunto anto haci einan e por ta un business cu nos por start tambe asina einan. Dus esey ta cosa cu nos ta bezig ta wak concreto den e aña aki cu e aña cu ta bin aki pa nos por start. Parti frances tambe no? So parti frances no tin un haf, kende nan importacion ta pasa via di haf di Sint Maarten, nan tin segun mi permitnan special pa transporte. Exacto. Y be parti frances si bo por. Si bo por tin si bo por tin enton tin ora bo Sint Maarten ta hopi turistico tin e yacht e yatenan grandi. Grandi tambe si. A ves no tin tin par di bia nos a mira nan akinan pero. Enton Sint Maarten ta un centro pa e area no ke mende hopi dje otro islanan di bandanan Saint Kitts and Nevis. Antigua nan tur ta nan tur ta wak Sint Maarten. Ta zomaar nos a nos a buska el jammer e tempo ei covid a tala den. Si. Anto e kos a tarda un tiki pero nos nos ta bay start esei bek. Si. Mi a menshoná tambe nos ta partisipá na tendersnan tambe den region Santo Domingo sa saka tenders nos a yega gana dos bia ku e e kompania di utilidat ta ta pidi produkto anto nos ta partisipá bo gan'el nos ta saka nos produkto esaki nan bai bende nan kuné. Entonces ta ta kosnan ku tur bo por hasi pa karga e e kompania pa e kompania drai bon pasobra nos ta ku tene kuenta ku ora ku nos merkado internashonal drai bon e ta yuda supòrt e merkado lokal. Dia ku mas start diestres aña pasá. Bo wak e revenue wise. Sí, esei mi tabata puntra. Sí. E parti internacional ke la bira mas grande ta tantu. Yes, e ta, e ta, e ta, pasobra e prome enfoke tabata ta otro, e tabata mas lokal. Sí. Anto bo wak e revenue wise e tempu ei tabata ta 70% di bo ingreso ta bini lokal, Lokal. 30% internacional. Aktividatnan. Anto nos a purba bolte, awor aki nos ta na, e ta, e ta fluktua, pero awor aki si bo wak e sifranan di aña pasá, Nos ta na 60% internashonal, si ingreso ta bini internashonal, 40% lokal. Awor ta nifiká ku bo no ta focus lokal, pero bo entradanan di internashonal ta mas tantu. Sí, pero nan ta sigu mas vulnerabel tambe pa schokken eksterno? Bo ta vulnerabel souiso. Den momento ku bo keda sin hasié, bo ta lokal bezig so, kualke skòk bo no por want'é. Hopi bia nos dor ku bo tin moda, bo ta bo ta un kompania hopi stabil, Bo por wanta skòk. Den momento ku si bo kita kinta inter e parti internashonal afó, bo operá lokal so, ora bo por bai kumpra tambe si ku suppliers nan ta wak bo sifranan, nan no ta na bo credits. Bo tin ku paga mesora. E ta un kos ku no ta no ta. Ke manera si bo ke krese bo tin ku hinka e parti internashonal. Internashonal so bo krese pasobra mi mes merkado lokal ta saturá, bo no por saka nada mas pa dje. Ta kòrda ora ku a inaugurá frontera. Minister Cooper a indica e hopi bon. Momento para ketu cu pero Curoil ta un di tikinan di companianan cu ta trece divisa pa Divisa, si. Anto esey, osea bo no para ketu na e momento, ta un statement basta cos, anto bo tin cu haci esey pasobra na e momento ey bo por yuda e parti local. Si, finanzas di pais. Juist. Nos pregunta chikitu den banda gas, e ta den e plan tambe di e lokual ku ta firmando ku tur bes pa pasobra awor ku nos tin un sistema di iso containers pero por mas efisiente mas barat ta bin ku un otro solushon pa esei Si, tambe? nos splika e parti di iso containers den momento ku nos ta taña semper gas for di refineria, den momento ku refineria stop di opera nan no ta traha gas mas nos mester a kuminsa importa anto bo mester tin Caminda pone. E ora ei tijdelijk nos a traha e pone e facilidad di iso containers, 28 iso containers. Awor aki nos ta bezig pa brei esei uit. Nos tin un par di bullets cu nos ta pone bai pone acerca. Pero e bedoeling ta cu na e momento cu nos ta na Bleinheim tur cos ta vooruit bai nan. Dus bo ta bai tin bo bo tanki aun mas grandi cu bo por carga no un siman so di gas, dos siman di gas, pero por un par di luna. Pero no ku ta traha manera un LPG plant si? Nos tin un LPG plant ku nos lo verhuis bai nan tambe. Tambe? Tambe ta parti di e proyekto. Oke, oke. Mas tur mas tantu tempu pero e LPG tambe. E bedoeling ta pa tur bo kosnan ta Sentrá. Sentrá na mesun kaminda. Si. So einan bo ta bo ta krea efisiensia. Tur bes a lansa un otro vishon. Kamindanan ke bai ku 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 e refineria. Den esei nan ta bai hopi den e direkshon di renovabel. Loke ku Curoil ta hasi tòg ta hopi ta e karbo i. Hidrokarburo si. Hidrokarburo si. Mi ta maginá mi ku ta pensando den futuro kon ta bai mei. Laga nos papia di un situashon hipotétiko un dia Kòrsou tur kos ta koriente, outo ta koriente. Ki ta e vishon di Curoil? Komo komo maneho responsabel, komo kompania responsabel bo tin ku manehá ku bista riba loke ta bin. Anto si nos sa ku fecha ora aki ku tin un desaroyo di loke nan ta yama elektrifikasi, bo ta bai haña outonan di koriente, bo ta bai haña kasnan tin zonnepaneel, tur eseinan. Bo por sinta komo kompania, den kaso ku ta bende hidrokarburo, anto laga e kos ei pasa. Pasobra aki binti, bisa no ta binti, ta trinta, no ta trinta, ta kuarenta, pero ta yega un punto ku bo no tin rason mas pa eksistí. Anto kiko ta hasi awor? Anto kiko nos a hasi foi dos, tres aña pasá, nos a bisa nos a krese un taki bèrdè den Curoil. Kaminda ku nos ta ègt sinta wak e desaroyonan aki, nos ta invertiendo den nan tambe, nos ta bezig pa un akolekta nos a papia, nos tin ku pick up e kombersashonnan bèk, por ta huntu nos a bai pone laadpalen. Awor ta puntra bo, bo ta bay pone un cos pa bo mes competi contra bo mes? Si, nos ta bay haci'e pasobra nos ke conoce tecnologia, nos ke sa kiko ta. Nos tin, nos tin un auto cu ta core riba coriente den Curoil. Ora nos a, nos a busca ele, nan a bisa kibo mes ta haci, pero no, nos mester sa con e ta traha. Con, nos a, nos ta bezig ta wak tambe proyectonan pa financia, proyecto grandinan pa financia y yuda participa caminda cu bo ta. Bijvoorbeeld tin un tereno grandi bo ta pone zonnepanelen enton abo ta como Curoil por ta hunto cu Aqualectra bo ta bende e coriente ey. Nos ta wak esey nos ta wak asunto di bio biofuel nos ta bezig den proyecto di waterstof tur eseynan ta cay den e taki berde cu nos tin. Dus nos sigur no ta rem no ta bay rem niun niun esey al contrario nos ta bay join nos ke join tambe e desaroyo ey pasobra esey ta futuro. Anto mi ta manera mi ta comprende of manera mi ta tende eigenlijk pa Curoil e ora ey ta bira importante e aliansanan strategico cu por cera pa bay den e diferente Ora bo tin bo ta usa loke bo forsa cu bo tin anto ya bo tin bo ta un compania stabil bo por bo tin acceso na capital bo por haci cosnan hunto e ora ey entonces imagina bo ora nos join cu tur base mes haci cosnan otro idea pero nos ta bezig basta como overheid zijn bezig hunto Haña e aserkamentu ei pa bo proba hasi e tipo di proyektonan ei. En ieder geval, na mi underline trobe subrayá, komo Curoil nos no ta rèm nan af, al kontrario nos ta habri man pa nos por hasi proyektonan ei. Anke ku mi ta maginá mi na bunkering ta un kos si ku mi ta mira Mi ta mira e barco tankeronan grandi por lo pronto ta nabega riba. Bo ta keda surprise bo sa. Si, ta bateria dje grandi nan ku nan por. IMO tin un regulashon ku na 2050 segun mi e emishon mester baha na tantu por sènt. Anto hopi dje barkonan ta bezig ta kambia. Nan ta bai kuminsá drai riba gas, nan ke esun ta bai hasi kiko, anto bo tin ku keda vòlg asina tambe. Ta keda un merkado, pero tur loke ku bo hasi pero awor ku nos a buska e frontera. Pero nos tin ku tene kuenta ku bo ta bereken su business case pa bisa un diesinku binti aña. Pasobra despues bo sa ku ey, bo sa kiko tin, bo tin ku bolbe bai wak. Por ta no su yega ainda einan, pero pa bo no buska un barko ku bo sa bo ta bereken su business case pa e dura bo sinkuenta aña, kaminda ora bo yega einan na aña 25, bo no por us'é pasobra bo no tin fuel, ke fuel bo por hiba no. Dus bo tin ku volg e desaroyo tambe. Anto nan ta trahando tankersnan ku ta. Ku ta bai draai riba otro tipo di kosnan ku ku ta rekerí e fuel oil ku nos ta bendiendo. Dus nos tin ègt e departamento di strategic ta bai tur e konferenshanan ta wak esakinan tambe pasobra bo mester por tin siguransa por ta mi mes no tin mas por ta bo ta yega na di penshun pero esunnan ku ta bini si bo mester por laga un kompania ku ta sigui bai. Por a antisipá riba e desaroyonan pa e por sigui desaroyá bai. Eksakto si. Oké. Papiando di desaroyonan internashonal, kon ta ku Trump? E ta afektá Curoil? E ta afektá Curoil? Na mi pone asina ki president Trump manera e supla. Si, si, mundu a bira intrankil. Tur kos a brua. Si. Anto bo ta mira tambe den e merkado tambe di petroli op gegeven moment e insiguransa ta pone ku e merkado ta bira hopi volatil. Mi ta kòrda nos a tin un reunion lastu ei, e pregunta wòrdu hasi ku nos ta sinti, nos a teme ku prijzen lo bai sky high. Anto despues di e reunion net siguiente dia Trump a bolbe bisa un kos, en bes di e prijsnan a bai sky high, tur kos a drop. Bo ta mira ku e merkado bo no por predikti. Loke si nos sa, nos ta volg esei de serka ta ku Merka ta hopi i president Trump tambe ta hopi kouteloso, e por ta grita su kosnan pero op gegeven moment ora nan toka nan mes e ta bek bek. Anto hopi di esei nan wou nos tin ora nos ta saka tender tin produkto ta sali for Merka tambe. E parti di tariffs nos no ta wòri kuné. Pero loke e hasi si ta por ta trese ku gastunan di transport ta subi òf tur bo parti di fleta ta kambia. Anto esei lo por tin konsekuensha. P'esei nos ta monitòre hopi djaserka, pero e manera ku merkado ta reageer ora bo kere ta bai tin problema e ta nèt kontra awor nan a bole increase production di OPEC bo a mira el a bole baha. Bo ta vòlge kada be. Anto base di esei, importante si pa nos ta ku nos tin nos suplidornan, nos ta wak ahead, nos ta sòru ku maske kiko pasa nos por keda sende switch di koriente, nos por drenta nos outo, nos por keda operá na nos islanan ku ta Kòrsou i Aruba, Boneiru ora ku nos ta hiba produkto. Pero nan ta hasié mas ferfelu pa Curoil pa e E momento mas oportuno pa awor mi ta cumpra, awor mi ta kico. E ta mas challenging. Loke nos ta haci ta nos no ta nos tin un proceso, nos proceso di compra ta ora cu bo tin demanda bo ta saca un tender pasobra nos no por nos no tin nos no ke pa nos ta specula riba mercado pasobra bo ta pone crea ruimte tambe pa foutnan wordo haci. Manera tin manera tin un demanda sali for nos a mira stock di gasolin ta bahando, mogas ta bahando, nos a saka un tender i nan tambe bo ta mira kon Curoil su nomber rechando. Antes nos a tin ora bo saka un tender bo ta haña sinku reacties, awor aki bo ta haña kuanti binti pico reacties. Anto pa bo ta un supplier Bo mester wòrdu registrá serka nos, bo mester pasa un due diligence process hopi riguroso pasobra nos no por deal ku hendenan shady pasobra si bo wòrdu por sanshoná ta bo pais ta plat. Entonces nos ta wak hopi bon tambe. Nos no por kumpra bijvoorbeeld nan ta bisa tin un barko afó bo ta kumpr'é zomaar, esei no ta bai. Entonces esei ta pone mi tambe ta drumi hopi nochi, hopi bon nochi pasobra bo sa ku e proseso ta kana bon. Nogmaals e ora bo tin demanda. Ta sa ku tender, esun ku ta voldoen na e kwaliteit i ta mas barata ta gane. Anto asina nos ta hañando esei. Aparte di esei nos tin aliansanan tambe ku supliersnan grandi. Nos tin staatsbedrijf di Oman bijvoorbeeld. Nan tin nan kompania ku yama OQ, Oman, OQ, ku Nan ta bin pone nan produkto, den kaso aki fuel oil na Kòrsou, nan ta paga nos lease pa danki, anto ora nos mester nos ta kumpra esaki nan òf asi. Ke men nos tin manera ku nos a sera aliansa tambe pa mas un tempu mas largu, pero tur kos ta un manera transparente. Ku e proyekto na tur bes ku kuantu ta ekspandé e kapasidat di almasenahe di Curoil al final? E bedoeling ta si ku mi fe mi kabes pa nos yega na un tres miyon barí. Si awor e keda na? Na 1.2, 1.5, pero ke mi por verdubbelen in ieder geval. Hou mi ta kuda si mi no a tin e sifranan bon, pero mas bien ta pa nos krea efisiensia i tin ekstra kapasidat tambe. Awor aki nos tin tur nos kosnan spreid, e bedoeling ta pa foral e parti lokal tur kos ta centralisa. Aqualectra ta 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 mira nan ta hañando challenges no solamente klimatológiko, pero nan ta bisa tambe kresementu ekonómiko turístiko ta duna nan challenges, tin mas demanda. Curoil tambe ta sinti e tipo di kos ei? Bo sa ku bijvoorbeeld na Boneiru nos a sinti esei, demanda por ariba gas a subi enormemente. Anto nan tambe tin par di plan. Anto koriente tambe hopi. Si, nan ta, e ta, e ta, e ta hopi. Na Boneiru no ta sinti e mesora paso si bo wak pa wak pa tras dia mi a kuminsá diestres aña pasá Boneiru ta tin nuebe mil hende, awor ki tin. Diesinku, dieseis. No, nan ta binti piko ta bai. Nan ta binti piko ta bai. Si, dus op gegeven moment e kresementu e bon e ta bai hopi lihe. Anto esei no sa sinti si na na Boneiru. Na Kòrsou nos no sinti dje tantu ku bo bisa ku bo ta mira un pik. Anto ke ta stroba nos? Pasobra kòrda bo nos tin nos tin produkto mayoria bia pa pa tres luna. No pa un luna i mei sòri anto den kèsh bo por bo por tene pa tres luna. Dus bo tin. Hopi produkto ku hopi li e e siguiente kargo ta bini ku bo no ta bin mira el. Dus nos no ta mira e manera ku elèk ta sintié. So elèk ègt ta sinti el uno dor di e kresementu bo tin tambe mas kayente ta mas airco hende nan bai usa tur esei nan ta kos. Si. No, no, mi a magina por ehempel tin hopi mas huur di auto, hopi hende mas ta gasta gasolin, tin mas demanda of mas barco Riba e krusero. totalidat Bo ta sinti e? bo ta mira e manera un piek. No. Bo ta bay bo ta mira e crece un tiki so pero aan de andere kant bo tin e desaroyo tambe di auto electrico bo tin hendenan ta pone panelen dus e ta moeilijk pa bo pen pa bo bisa oke bo ta mira el. Anto na na Bonaire toch anto pasobra mi ta papia ku un konosí di mi riba nan ta bisa ku web ta sintié pasobra hopi dje hulandesnan ku lo bin biba riba nan no ta pone stofnan di gas mas. Nan ta pone e Eléctrico. Eléctrico. Nan ta mira un piek enorme. Sí, sí, sí. Claro, bo tin, bo tin ku, bo tin ku plania komo pais tur eseinan pa bo ta kla p'e. E air fryer nan tambe ku nan bisa Sí, mas sí, hopi sí. koriente. Pero nos, nos, nogmaals nos no ta sinti así. Ok. Emil, ora ta bai laga nos, pero tòg mi kier laga bo bai sin hasi un otro pregunta chikitu. Kalidat di gasolin, e diskushon ei ta trae lomba, mi ta kòrda un tempu kada tantu kada siman ku e bin. It's over, e ta nos tene controla, e stabil. E ta, e ta, so kòrda bon, nos, loke nos a hasi tempu ei, nos, bueno, e Curoil mes a stel op ora bo ta, bo ta haña diskushon kada bes, anto nos a splika ku no ta nos ta bepal e kalidat. Loke nos ta ofresé lokual ku tin pará den e richtlijn. Kiko a hasi ora ei? A pone un komishon, tur e partidonan a bai sinta den e komishon, anto e komishon e a bepal un e kalidat ku mester. Gobièrnu a kambia kambia e richtlijn, anto nos ta gewoon provide. Gewoon kumpli. Kumpli ku e richtlijn. Dus si mañan ku ke kambia kalidat atrobe. Bisa nos. Bisa nos, nos nos ta nos ta hasi esei. E diskushon mi ta por bisa si el a baha hopi. Si. Bo ta kasi bo no ta mir'é mas. Pero nos ta keda hasi nos trabou. Bo ta tende hopi reclamo tampoco mas. Nos nos hopi bia bo sa di unda nan ta bini pero op gegeven moment bo ta gewoon hasi bo trabou nogmaals trahadornan nos a sòru pa nos kumpli presis presis ku loke tin enan ku manera nos a bin ta hasi semper. Anto pa ku esei nos ta hoop ku tin e tranquilidad pasobra asina tambe bo por focus riba kosnan otro proyektonan otro ku tin. Ni un intencion grandi mas cu nos no a para keto na dje, algo den pipeline? Ja, nos tin, m'a menciona nan toch, ta ta e proyecto cu nos a yama Helios hunto cu TUBC, esey ta den pipeline akinan. Ta e parti di Bopec na Bonaire tambe ta un proyecto basta grandi. E nan ta bastante bay amplio, no? Si. Nan ta bay increase e capacidad. Si, nos ta bay increase, tin otro plannan, pero e ta bay tur ta bay traha hunto. Station no ta un opcion, einan ta tin un. Ta tin un terminal. Terminal nan. Un tempo nos ta ta bezig ta wak si nos por a papia ku nan einan, pero despues nan a si af si si. Pero tur kos na su paso. Anto nos, mi ta kere anto e bedoeling tambe bo kohe muchu kos pareu, pasobra bo tin ku krese responsabel si. Juist. Ok, dan nos spera ku Aruba tambe ta on board. Esei tambe mi ta kere ta forma un kos bunita ki Sí, bon sí, sí, sí. Aruba. Aruba tambe ta ta bayendo bon, proyecto na Aruba, enton despues ya si nos por traha hunto einan pa e parti di inkoop tambe ta ta bira mas mihó. Danki pa tabata hunto ku nos, danki pa e informashonnan. Sí, un placer, bo mesa ora nos ta ei next time atrobe, no ta keda volg Sí. riba programa. A ber bon. Danki, e asina nos a yega na final di Tres Ora ku Gino Chávez, nos ta tin hunto ku nos CEO di Curoil, Shamil Laston, el a splika nos di tur e proyektonan ku nan ta bezig kuné, vishon pa futuro natural, no por bai den tur kos den detaye, pero den un par di kos grandi na kaminda, ki ròl ta ei pa keda, ki ròl ta ei pa krese i nos ta deseá e kompania tur kos bon pa futuro. Danki di tabata huntu ku nos, Tres Ora ku Gino, te na otro okashon.